Hocam bu test mi? Peki istediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz? Opti işaretlemesek oluyor mu? Bir de 3 yanlış bir doğruyu götürüyor mu? Sus artık. Evet, süreniz başladı. Terazi, lastik, jimnastik, dik dik dik. Hadi inşallah budur. Aa, ben bunu biliyordum ya. Geçen hafta çözdüm, biliyordum bunu. Hayatımızı bir kağıt parçası belirleyemez.